sumandega Atambaye tarise odoli-doli tarise odoli-doli mabay naran na sumandega mabay naran na sumandega huwe dainang huwe dainang huwe huwe dainang huwe dainang huwe huwe dainang huwe dainang huwe huwe dainang huwe dainang huwe. Nagok kita tu raja ni hula-hula tamar kasih tohak. Di bagasan partikian naulin dan ganon. Sialani asa si dohoron matuhita. Asa sada mahita sa namamuka sa rodi na paujuk kononon. Unang adong nagabing loja magkoray asa woy hatok ulota. Di mapos li rohata di asa si sada ulaw mahita si sada tahi sada uluan. Di ulaw las ni rohata di bagasan partikyanon. Gabe dos marohata. Gabe soni ma di hamuna na malo nami. Palu majo uning-uning kami. Naipukon nami ma ulaw nami di bagasan partikyanon. Nung rindik behami namar roga tubuh. Jala marsi padu-padupan doa keraja di boru nami. Bere nami mang ibebera nami. Seliani alu-alu damang majo tu amat ta perdegan basa. Asa ditiroi diramo tu jala di pasu-pasu ulau non. Di padau salut na akan na saudara lomohon. Ale tok-tok boy hami di bagasa mardabe sorak. Alu-alu damang ma. Alu-alu hodama mamosek tu amata raja inatasori pada dohod na torok na humali ang kita alu-alu hodamang ma. Alu-alu mamosek tu panggogomi pemerintah na panggogomi hutata nama kongkomi negara ta aluloda bang ma. Gabi ma jala horas naipukon nami ma tortor nami di bagasan partikyanon. Di hamuna nama lo nami. Songone dan nama tua si ajur mula-mula si ajur mula topa. Baik dama ma dihami gondang mula-mula las padomu ma tu gondang sobai. Nungabe di mula-mula hoko. Jalan nungabe tutu sa bahami. Situan natoro amata raja inata soribada. Tarlumobi ma amata di bata nomor tuai mariti anak na Tuhan Yesus Kristus nakto di perbadia. Sialani nama lo nami. Gabi. Kon nami ma panotoran nami di bagasa tekion. Baidamang bajo di kami. Godang liat las padomu ma tu kondak sabi-sabi. Baidamang ma. Disombay tapat di sabi-sabi ya. Agak nomor dengan tubuh. Bang raja di Boruta.
Idi nungga mangaliat bahita. Jala nungga marsisiuk-siukan. Dihita na marhamaranggi. Buha kira-kira. Adong dope si jalota. Taga sota pasaha tu raja ni buruta do raja ni bereta. Jalota dope gondang empasnya sama repas suhita. Naksaha may. Ido gabe pa jalahoras molonga dos rohata. Sonari ta pasaha pa tu raja ni buruta de. Ay barok si dohoron nasida. Inama? Gabe jalahoras. Jadi soni ma di hamuna raja di buru name. Abang buru name, lain name, doa ke boto name. Nang bere nang ibe bere name. Ala nunga sipul sian kami hula-hula muna. Nunga lihat behami nak manortor soneng da batua. Denggat do hotor-hotori boleh mai merlihat-lihat. Jala nungga biar merlihat-lihat kami manotor akar raja di hula-hula muna. Sonare hupasatami ma partikiaro to hamuna. Hamuna raja di buru name. Bere nang ibe bere. Na boru nami nang ake boto nami. Pasatami batu hamu atmuha harus ida horomona. Maulah tema dia muna raja yang ketulang nami di pasahat tamu tu hami tikyon na ketulang. Dusro hatta maka tahun boru na di kota Sidik Kalangon pasahat di kita mu. Boha. Unak di situ tersede. Hatta ido. Ho wa. Sana balaksuk gabi majalah horas. Asal mana mas pasang apa kita bah. Wow aturan na hamudo rejejul. Boleh tema katulang. Lubu ima di palapati kenon. Nunga di pasahat tamu kami tiki. Ima borumu beremu naksa tuaka ibe beremu. Tulang na burju. Boloh berek kami dohi hasadaun di tahemuna. Nadong di kota Sidik Kalangon macalah terohami ka rajani ka borumuna. Narosiat di sendawalu. Alani totong magi atau karena mangihut totong di bagasan hasadaw kamu karazani tulang nami. So ni majo hamole teon ni rohan nami raja nami tulang. Lumo ima lay tulang nami na mangulahi. Sadarion ima di nama jalo pasu-pasu berbagaso kamu tulang. Agi ma pasu-pasui naung jinalo ni tulangi do na tulang na poso gabi hot di bagasan pardong asari peo na tutu. So ani majo sahat ni hata nami tuhamuna tulang nami na poso do na tulang. Raja ni tulang na burju. Bolo tung ropi hamin nong. Hola tanga marsoba raja nami buhabe non. Nasi ni hamunu akka tulang nami do. Na hurang maradupok kami akka raja ni parmunun. Tung hola tanga marsoba pe raja nami. Rohamin non udup naksi bajung nami. Maradupok kami akka raja ni hula-hula nami. Las marohamu. Idok na tua-tua. Dak sudah purung. Nak sopiga sakot jadi badia. Dak sudah benon nami soba-soba di hum nami tuhamu tulang nami. Nang pesi benon di nerang nami. Na sopola harus dia. Raja nami romahami. Pacetamu mahami romar soba tua dopa muna. Abang nama nami. Hoi julu dah. Neng romahami maroba-roba kaula-ula nami. Doa katulang nami saluna. Ba mama idok nama tua. Taboru nati nobur. Boleh baik sembel gambiri. Taboru nama notor. Boleh baik arang-arang dairi. Baik arang-arang dairi ini.
di hamona na balo nami. Gabi. Alanong sikop belas liro kami di Partikianon, di naong mga liot kami jalanong marsisiuk-siukan, na marsoba-soba di akka kami na marnong tubo, hobar to akka pertuturon na. So aksoni nang diraja di boru nami, nunga bero na sida manoba-noba kami, jalanunga husabi-sabi kami benasida di bagas salas liro ka. Alani nga dos berohan nami, di amo na namalo nami, asa soni na batua, ni tahwa iktiyo, ni bay panuhatan. Baik dah masih tio las padoma tu hasatan naik. Jadi di hamuna boru nami. Raja di boru asa di jolo hamu mono-mono haroroni hula-hulata. Tagas sohugora hami dope. Hula-hula namin si Tohang. Asa mga rari mamak karaja namin. Olo, Doon sa luak karobongan muna. Nang dia ka hula-hula ni hula-hula namin pe. Asa rap ridik mahita. Nalaho tomo-tomoan namin. Jadi songoni manita. Suak songonima. Rombongan ni Barbaru. Tulang namin Karena sinaga. persiapan Bona tulang kepala tamba. deputas itu orang. Bona niani padiangan sinaga. Do di bere, Tulang do di boru. si Tumora. Di babere. Hula-hula Tarno na mo maramaran sa ni kita Rajay. pa. Si Tohang. Hula-hula nami bona ni hari saat Si hula-hula Tangga. na poso. Nang hula-hula na Asara udulita ka raja nami. Sinaga si Torus. Kalimantan. Nang Tarno hula-hula mo bimay. persiap sinaga do si Galingging. Di dongat tubuh nami Pagi na nami rotok raja nami. kami na di hutang. Masuk mahita sa luhod Do na. di boru, Alay jumalo do mga bere, hula-hula na babere. diapangan. Baru pa mangihom mahita siya pudi. So ni ma di rohan namin. Hula namin si Tohang. Nang hula-hula namin sa luhod na. Donga sa hutan. Nang akali-ali robongan ni hula-hula namin si Tohang. Rapasok mahamak kartaturang. Suwak so ni Oh, ma. lamang baru. Las mangihon pamuset tulang namin sinaga. Bona tulang taba. Bona niari padiangan Nung sinaga. gabi. Tulang na robot si Tumorang. Hula-hula na maramarangit taba si Tohang do si Tangga. Alay nek tamu-tamu nami maraja ni hula-hula nami sa loob na. Nang hula-hula ni hula-hula nami. Nang akali-ali nang donga sa hutan na sida. Baik damang panomon-nomon na. Ora! Ora! Ora!
gabe majalah horas. Jackson. Hodo matamu wali dia, hodo sasude di ngoluki, unang tinggal hola, hito hasian hola kodo, nadiro haki. Dengan libas kami rahasia Nanti diape Ui ngodo Padanang tabu dunia Hantuan Songo didoro haki dan namo sei Dio mataku Sarama ito Padana tabu dunia Na boy beta lupa hona Dengan bahasa rahasia Mana diape Hui ngodo Padanang tabu dunia Holong rohan Tuhan
Salah sai dianju awanang naon di tangko do dan lasti hari Holan humoko kelingmo asa Taruni lao manobu tuarina dengro Maulia te marina Maulia te hamba Isude papai nanti Agiat marian marpar buei Maulia te Maria Maulia te ma ama Toho maho pardaune imoluni sudena gelemo Maulia te mama Maulia te paina
sudena geleng mo toho maho madaune tingoluni sudena geleng mo Wah, masih ada? Ada stok lagu? Atau udah cukup? Cukup ya? Gabe baca lah horas. Jadi Hula nami nanya bang rajai situhang. Na parjolo sehali mau latih mandi di bata, mau latih manang di parjupangat tadi bagai seperti kenon. Raja nami, raja bolon, raja situhang. Disuruh kami raja ni pamurum marga pasaribu. Patuduhon holalas ni rohanami do raja nami. Alai disikat nilas ni rohanami. Hubwa kami do juhud namar saudara. Molo tung songonipe. Na tulang na lagu dia katulang nami na basa. Na buhay tarsopaho kami parite ni sopanihum nami. Dang na mangulaw to sami lumubi na kulit. Molo na makulit kami raja nami. Tugada nama nalaw si patuhan nami. Maradapok kamu raja ni ulaulan nami. Atong sikopan nami molo tung songon. Dia na hurang lobi dia ka pangarapon nami. Dohono nami matong soang nahatan di pas-pasuan nama dua nama dok. Asa ni iris mati baho sinakoto tu salian. Horas mahamu raja bolon nama jalo. Hipas mahami marga basaribu pargelengommu nama ngalean. Matutu. Tajalang. Jalang kamu amung berteh. Jadi setabi raja bolon. Ada orang sadutu di rajai. Dosro hatta. Hobar dipakai ada tadi kenang salpui. Molo na kupasa hatta mi naung sahak mai raja nami. Taringot dia ka ulu mulak naung marsitari para mahita di sisong ni madonon nami. Moga diari nauli diari na dengganon akkarajanya mangboru. Ima namar hiteo di bagasa sadarion. Namar las ni roa hita na tauduron anak do boru ni urei tu tonga tongani huriata. Sialani rajanya mangboru. Roha mietong madapotok kamu di tikyon. Ima nama boan deke upa, deke tio, deke saha, deke namomo. Asa pita nami matok tua matana martua di bata. Asa ngiet tujulan narion. Saluhuna murajanya mangburu nami. Raudur matok kamu tudolok, udur do tudoruan. Saya dilongani tu hatta mamu nalau mangule sulaun. Saya sigat jang umur hamu saluhuna akarajanya mangburu. Asa idona tua-tua sa sititi menasikopa golang-golang do pangarahuna. Tuksongoni pedek ke upa, dek ke sana boy terpasah tami si raja ni ula-ula muna asa amat tade batama na manggoi pasu-pasuna. Siro boti hami amang boru butima. Nah, jalako. Jadi songoni mak dihamu tulang nami. Salu na tarlu mobi di raja tulang nami si regar. Ini si koloni nanti. Bolon. Si bola tu satu, kata so ulah kemarin situ so si turi, si baca, mengani so anak mo. Oh, buat susi tangan, naik bukan bicara langan ni. Tidak. Ada. Coba lagi bapak sini, dia mau beli dikit. Ayo mabur ga, mana deh, sekolah tu apa deh, makanannya deh. Jadi dosa apa jadi hula-hula? Raja Bolo asa bandala si Panganon bakunoi ayang wakana pinajolo perbudino si Panganon. Lalu serta di Raja Bolo asa jumolo tanya dungi bandala si Panganon. Marulo tak idon mau lihat. Tarlumobi di hamuna berenami doh boru nami. Ditikyon rodo hami di ari nauli di ari naring ganon. Namar hitehon ng mancalo pasu-pasu siatongani kuriai hamuna dua marhetoni rodo hami tulang muna babuat dekke si burururur dekke tio
Siagia matuto marhite honon. Udur mamu tudoro tutoruan. Tio matahomu na buat tujuan narion. Tutorua kamu na botan mulna tio tudoro kamu na botan papagana lomang. Dono nami masong na tua-tua. Asa titi martinopa hurung na inles di rumah. Oti sosadia na pinasak namin to hamun na deketiro kesat amat tari batama angko na mangkoki pasu-pasuna. Matutu, malihat ma. Jadi soanima di hamuna raja di hula-hula nami Omma pingka panganan tu nang supai dua. Sauluna mata-mata Supai raja dua. inata soribada. Ditaringo tisi pangano. Supai Narade dua. dia do patasan marsada-sada. Si dono nami ak raja nami. Paramaan. Si titi masih gopa hudog las ni Roma. Tukso supaya dia pe. Paramaan. Pasatame. Asi marwani Todo tulang saya acada. gopa tapai badita. Paso-pasona. Soani masih dono Todo nami. acada. Maulade. Imarai. Laking dah artina di si las Donga dapat tumunami, di omma boruni bingga panganan. Cornel Sude. Tuamu na dong at tumunami. nga, pasal. Oparan do putta Seterusnya putua imana? situmorang na ropot Baru- kami di kota Ako Derion. lakingan to na doy mana. Nga baru pasah Omma bingga panganan ulu di tuboru. Dekemon tu Boru. popara Daw. di Pusuraman. Tuboru sitohang. Nasya na Laki dekot. to na doy. Lihat Boru tunya. tohang. Nga di si boru beri bebere Badia. Pusuraman. Baru pasah mamuse tu opu Bere. Suryate. Nya tu si matu Le bere. Nga di si beda di boru Nah, taro na do bere boru tate. tohang. Boto ama Oke. muna boru tohang atong. Nah, Jadi berarti anggo di poparan ne putarelus ngahirai si imana. Iba anggo bere. naraku. Nakingan di opurosa. opukta na tolunai ala ama karantina perwakilan nama calotoran tuna dua naima. Pingga panganan mo tu pemerintah setempat. Paupu. Nah, huwag kami na sina dekoting. Ay di naking sina perperluasan. Samay. Nyan. Naung cinalong Pingga mo pangan- poparan ni nakingan nakuk ay mulai sa toro jeta khusus ba ito pusaribu. Pingga panganan mo Niyan. tula-hula nami Sino? bonanyari. O pusaribu. Ungalung. O puraja jorma. Pingga panganan mo tu bonahula nami huta Ay dia. barat. Panganan mo Pertangkap. tu tulang nami huta barat. Baru pasah mamuse tu opu bikulan. Itu na biyahon. Opu bikulan. Barat. Nyon lean. Ay dia o nyan. Pingga panganan mo tu tulang nami siregar. Dungi nasahat. Pingga Sana panganan koki mo kamisena. tula-hula nami huta barat. Hula-hula na maramarangi. Molo Sian opuluan. naraku. Naisonom mahu ogo rayate ala huboto do. Holano pudolo saribu na manok. Pingga ison. panganan mo tu tagalung. Mariteon na sida. Opu morana uli sorong ison. Opu Mikael. takaya sorong ison. Aduh sorong kijang raja idu na udok. Pingga panganan mon. Ayo lo. Sa- Ayo hita masuk Lemu. gua hari penuh seda. Atong pasaha majo tu perjolo tu opu kijang raja. Udah ni anak. Atong bay matur persagoma matu seda tu pusi bulonggu. Ah, bay padomu baru matu seda Oma pingga panganan. baru nak kumai Boru bere na rapat kami na di luar don. Sorong, hola no pudulo Na di sini kalangon. Oke. Boru bere asa Pasah matu nasi seribu. Jadi nak kumai tamu sesa si Raja Bodar. Pasah majo pajolo parjolo. Tu opu Joramona. Olo opu Firman. Opu Joramona. Wah, aduh seru. Oke, Oma naboton. pingga panganan. Baru Raja Induk. Tu akada tarani na Raja boru Induk. na. Dangan Na dong. boru nami na siya Pasah na ulun dia dele koti. ketu. Pasah matu ala Operaduk. borutan. Nyan. Ala leta. Kita nama rasinati. Iya. Baru. Parsadamay. Parsadan. Dok. Mama tongsi. Baru. Pingga panganan tuapung suhud. Debat Raja. Sasi Raja Bodar ita. Debat Raja. Anu Opus. Siapuda Raja Mangaretar. Dangan. Naro kada Nang sa Roma sitorngon. kada ya amin nomor donga tubuh. Siya na dia koting. Raja di boru, raja di Torom bere. ni boru nami do. Ale donga sahuton. Boru da. Rodi Sudena makaholongi. Hasul ka bolon. Gabi. Main dabang ma hobar Oma musik parsangkulan. Gabi telah gabi. Tu boru nami. Boru tohang. Ih, Apa yang aku orang rajo? ngomongin apa Apa yang tahu aku
Kauta. Nado ka na sa ulaw. Joya talia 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 soy. Joya talia Oma talia Marta talia Bulan, soy. tu Joya bere. talia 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 soy. Joya talia Bere, talia soy. Toha. Joya talia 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 soy. Ulate, Maria Joya Bulan. talia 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 soy. Joya talia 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 soy. Joya talia talia soy. Iba bebe. Vamos si lo Ulate, va Maria a Bulan, durar tama ang Cordeina. Tama ang Rumi, Sok ang mga Rumi, pauli Iba na bebe. dulang. Maniwala kita. Oh, taida, titikian. Joya talia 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 soy. Joya talia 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 soy. Joya talia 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 soy. Joya talia talia soy. Joya talia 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 talia soy. Bersama Marto di musik ya. Maria na kini. Martao nuno raja di ulah-ulatan si Tuhan. Ganun produk kita ulah sana. Baru sedikit tua mana Rizon. Roh mo na mong kahulog iha. Masa majo tua la abagtan. Ay basay olo. Olo. Bari Joya baru talia bere. talia talia soy. Joya talia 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 soy. Joya talia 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 soy. Joya talia talia soy. Joya talia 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 talia soy. Tuh tuan naman ay ba. Ah, selalu si Doliota. Iya mata orang ebena. Mau taida si Doliota. Ay nagkirido si Pantaso Marisa Dagonari. Ay nagkirido si Pantaso Marisa Dagonari. Joya talia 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 soy. Joya talia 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 soy. Joya talia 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 soy. Joya talia talia soy. Joya. Joya talia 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 soy. Joya talia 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 soy. Joya talia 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 soy. Joya talia talia soy. Tumagon maaw matehasiatan. Mula sa satuhon. Mula sa satuhon. Raja di Uta. Asa supurohan. Asa supurohan. Ay nung kasega awito. Holat lang mamikiriho. Tupan kalayan na maulang. Mula sa satuhon ito. Ariano mo dari sa tuhon na lang roh. Bere namin tumod na baru namin ay sa Tarong. Ay suami. Hancurau itu. Masih bersama Marto di musik ya. Majo beberitas depan. Beberitas depan. Amon. Tumagal Saan? ba
holau masih hol boto, masih holau babu boto, masih holau masih hol boto, masih holau babu. Utagama baritami dompate tanpa subah. Hutabara, pasajo, tulang, bertepel. Jadi sian hita sa tonga-tonga ni Huria game sialum. Panaboli Alarong do mungkin sian seksi. Odo panabol. Sian seksi nama TP2MI, Jadi Buhadus Roha, kamu maperjolo pasahaton. Baju ula-ula. Eda, kita sian penguan PWMI, selaku Eda penasehat nami di PWMI, mulai ada kita GMI sialum, Eda penasehat ketua dan Pasahat tutulak siregan. penasehat nami. Tulak siregan. Jadi di hari yang berbahagia Eda, kami turut merasakan Baju hula-hula. Naposo, parjolo tutagalu. Sona kamu dah. Nasrohata di Ya. dalam Tuhan Perdana Nulat Kesadarion. Jadi kita bersyukur atas kasih dan anugerah dari Hula-hula Tuhan tagalu. kita. Jadi untuk pengantin baru, selamat berbahagia ya Basri, dan begitu juga dengan Febri. Semoga rumah tangga Baju yang hula-hula beruntung, utabarat. rumah tangga yang berbahagia seperti lagu kita tadi, dua hati satu pikiran, dua jantung satu denyutan. Jadi AHP nak terjadi di bagasan rumah tanggamu, tetaplah berpegang teguh kepada Tuhan ya. Di dia pihak menon di pangarap tua pihak muna. Tetap ingat tamu Margareja jala tu orang tua kedua belah pihak. Boha. Tetap Hula-hula ni bayar per lampung Ini masuk atas kami. Apuiran. Atau menghemat. Opera. Kita lanjutkan. Kita Hula-hula ni berikan per lampung kepada isi seno boruah deh. dan sosial na adong nata bayad gipungat taida ngahita ro mapainon kita ro tupa honon sa dia penong ada las marohani ada majalon soni masuk hati Jadi songoni nama. Roha terlumubi ma di keluarga besar Pasaribu di Abang Pasaribu dot inang Burisinaga dot salut na keluarga. Di bagasa tikot itu nunga tarida lasni roha marhite-hite dinaung dapotan sirokap nito di imayanak kota sa tonga-tonga ni Huriay jalanong tongon macalo paso-paso padongan saripeo marhite-hite naposona sian bagas soro ni Tuhan alanitang yang nami sa tonga-tonga ni Huriay yang getma Opuk suhut. keluarga na baru Opuk suhut. keluarga na mamuka keluarga na baru Langarong opuk suhut roh. gabi Sa matu keluarga amo alamu syakangan. na bahagia terlumubi keluarga na mabiar mida debata asa tu akari na mangihut disaluhut na kana sinakapan ni rohamuna na sinita ni rohamuna dapat may lehonon ni debata tuhamu jalapos dorohanami siyan tonga-tonga ni Huriay molope dang dison hamu tinggal di tano parserahani Omma jabar ni apala Sisa boru sahonon nami asuto Tuhan. sude. jalapos do ni rohanami Boru Nagabi, asuto. parsidohot Ngay boto biate, hamu boru boru asuto di nate. tonga-tonga ni Hurian ni Tuhan Olo. jala mulubuhi pangiduan nami
Nggak dia. Alasan metodis dohamu Oh di so. jabarahay do nakingon. Tudo Kalau adida. adong do metodis di si, toktong do honon nami dah. Kon adong do tong nepotisme nate. O parjabu. Molo tuk suadong Bajo metodis. to parjabu ah. Manang nadia pe huriyai sektei Bigo parjabu. nauli mai alai sidohonon nami naburju mahamu marhuria asa marhite-hite las rohani salut na keluarga te las songani ma diamang nang dinang nang sudi keluar bereng maparjongjong nami di bagas Bigo tikyon parjabu. na batuduhon dohot Nasi nami nasma. marlas ni roha di Kalit. pamaso-masuon ni Dimana? anak dohok bor alani tangyang nami tuakari na mangihud ilam dilihot Tuhan madihamu hahipaso nangagagacam Obarjabu. ni umur asang giat boy tuakari na mangihud yang kana Obarjabu, bermudi anak komuna talumubi ang kana mga sari asa toktong gabi yanak kon nadinggan Siya yanak kon juga nasi beri atuak si kajulan tumurak si bitu ama juga. bolo pesongono perjongjong nami las marohamat yamang las rohamat nang Tabay, Jo, tabay. sudin jala molo songon dia Pokol bentong majon. songo Pokol parugo duhamu di tangan ay, nami pokol duhamu olo. napatuduhol las ni roha nami unak pulay dahamu nilene alay barhite-hite ma tangiang nami tuak katutonggina tuak karena bangihut Sigamu, buhay na potong Idom muna mabe, kamu no barhite-hite ak kaparbuhay ni tangan na Unang be. pasatan bolo Idom songon mabe, ni kamu pinabuhay no para sala kami na sa ito. honon namin songon natin Amu na be. tua asa Oh, manguna lupa maparababo pala. mano pinobirobi horas hamu suhut namin na madsalo hipas kami dong muna sa huria na mga liyan songon ni mahatas Pukul yang dua kami mu, sa Maida. tonga-tonga ni huria Nah, berjolo pasat kami selamat berbahagia. Tutu di bagas tikyon, nung ngejalo hamu hata pasu-pasu na siya tuatay. Siyang giyak ma di bagas Ado, Pe. pasu na jalo muna. Nagani. Pariban. Keluarga bahagia, keluarga sejahtera hamu. Jalaboy keluarga panutan, keluarga sitruon. Baik di keluarga muna. Bajo bunga ni sipitu ama, Jo. Masyarakat. Setibu hamu Bajo bunga ni bersulian sipitu keluarga ama. beon. Songon Nadia. atas ketua madok-konokku. Pinatik kujur di topi ni tapian. Tu dia bihamu mangalaka say matapo para saulian. Giring-giring main na tugas-tugas tu boras di sikor. Setabi dah. Say tibu mau mengiring-giring dok mga bapa anak dohok boru. Isope adong do. Na siap punguan sebagai pengganti kado. Molo godang otik na so kata situ tua. Pungan di situ ama. Kolak pengerahuk na. Otik godang pena Situ ama. Tapi di bagas tikot say godang maapi na sula. Pungan di sipitu ama. Siap do tima. Jadi songoni madiamu tulang nami. Tulang ni hela. Rodo hami dong amuna sian Tulang ni hela nami. Napatuduhon. Oma tuamu hang doli. Alani i. Upasuhut. Natajalo na siat pamorota. Pandita yang dipersatukan Allah tidak boleh dipisahkan oleh manusia. Imata yang nami siya dengan sahuta. Jadi Olo, Tuhanmu Pak suhut nami. Sondi. Songodalan nami manupaki ulau tesedarion. Adong dosian anggaran Pasajo tu na tuwa ni hutan na Manang sot sukun jo. las marohamuna. Jalasian hami penon ak kadongamu pasahaton nami masongodalan itu panami mangurbehamu. Songon hanral na may tuwa Pas pengo tak kita bah. Ditimana tino Tu pangulan ni Huria hunga. Tung songon dia penapo di patag STM ta. Sa igudang mapinasuna. Kepala desa hunga. Maulate madi duata. Maulate madi kita saluhuna. Itor potong yamu maju tu na tau dang dah. Dokong masih adoban Aneh. dojo sialusan. Di siala Parmusik. roro gokko Jojo. dojo muna. Hamulai pasaribu. Satawi Sumir ledang. tarap oleh ramang ametan. Hatani punguani no hata honon. Di sorro rohami. Rohita sian pinopar ni punguan. Potong yamu orang maju jabberro. si pituama. Na adong di dalam Jabar perpungan roda. diam. Ima di siala nama jalo paso-paso Jabar ro. perpungan, anak dok boru ni huriai. Roda tok kami makalason hu mabut tangiang. Asang kiat kami keluarga nagabion yang nak kot tahun. Keluarga Nasia. Si rohnon nami Asai potong jabberro ida. Ngadi nak kipana poli. Tuhamuna pengantin wanita. Son. Satabi molo siya punganong marparibang bahita na ang sasitong orangin. Balitang mapagawi at mudalo siya duwan, aribu na magawi takas mamu masipoluan. Asa pinat ko kujur matutobing ni tapian, tuktugiya mo mga lakatus ima mo dabo parsaulian. Nungale. Habang Olo. mena, Nga si bilay buruk na. songkok Olo. malyang-liang. Na Bolo pujalo do. tukti hamu muruk so tumarong hata naman do sirang. Pas di pas. Suaksong ni di hamuna, lain namin do ala inang ison, lain pasaribu.
Lai inang roro hami sosya punguat tai. Ati katiring dua tidak pula. Makalason iman namanya jalo pasal bagason ni anak kotaong. Huhut. Banggara do macam anak nagok. Tu hula-hula tam mereka tohang do kas saluna na tua-tua na tahulongin. Hubak kami do di son huhut. Anggar ada sarta song na somal tabatuba. Odik gorangi inang lai. Kita dan manut Tuhon. Oh Tuhamu. Otik jang polatinan kong gorang sedang gurang mana pingasuna. Dia tu muna tu rono muna bit gula saya tunggu ima tu gula tu rono muna atsim masih ranang. Tu tu akan nang ro. Atong dabu masong hatan le tu nama dokon. Asa ador hadu ko matanggo iu horbo. Pangalo pareke. Matanggo iu lebu. Pangalo pareke urunami. Sok matu apa tuku bapu. Sa tu namar ini sa. Pangalo pareke. Sa masong matu-mutian. Sa mahito sal noling mangulu salu mahito saud Daud gabian. Ima sian pinopa sian hami salu na kapinopers murang spitu ama. Jadi surata. Jadi songoni marita na maramarangi. Molo arong do benaso taruli. Asa masih pengotak kita. Kay jalahi daro na matjalo. Oti susadia pe na buru. Molo pakyom mutugula tonggi me songog gula molo tusira atsim masongod deh sira. Lima atas yang au lihat. Jadi mau lihat ma di muata songonima dia mua sutun nami opul Cynthia roro hami di sol ma ala di kokor roro kokor jauh muna tu muata pungan nemarata itak gulu sekitar nan adong di itak gulu sekitar non jalani nunga di sok kami dinalahu mengadopi. Siko beka muda una pada gele-gele ko pula beka mule. Yana kota di behat tikyon. Anggia ma marhite. Songono pas na pasa kota di behat tikyon. Dapola. Kota ma tu yana kota do parometa asanggiat. Dangarong. Rumah tangga na bahagia. Jala di pas Tuhan marana marboru tujulan nyari yon. Una pola di bongkol. Dia masuk. Dia kang. Dia muale una pola bongkol. Dia muai pason. Nah, tabani tu dua cara, hamu na dua karama mulauna. Laho, memuda-muda yakka piroparna. Ate. Jadi songon hatan nama tu marokonokku tu wala. Jadi songoni ma. Polo arong na urang masih pengotak kita. Jabar ni akka. Geng sarma tu. Ito tanah rosim medan. Tugu pahopu. Songonon. Nono sa tuna marnini. Songonon da. Rodo alas pasari ibu. Roala itu ta rodo dot. Dakkan arirang mainan apa di tongonan badamu nama. Tohor sajabar do ni akka. Tong marsigonggoman. Emisi tabadua perlingkuman si. Jadi songonon ma. Potong majos tali tu jabar ni akka itu tanah rosim medan pasari. Nah, pukul 2 mu majo. Ade. Mahamuliling manguru tu paun itu hata. Pasari. Gabi jala horas. Pukul hamu pukul 2 mu. Jala songoni do dia bang dia kang capungata dong do di patu papungata songonang karta. Alas pasari bu narusi medan. Tiga rombongan. Jadi songon haten songon dia be nabudi papungata. Tupe namar dele jabari. Akang. Ayo kita orang buru tu. Abian non nak saya dia nasida. Haro. Songon hatan nama tu ma sido horon nami. Titi masih gopa. Pasak majo tu. Na. Tu ngoti susah dia pe na bodi batu papungata. Amat tarewata ma namang gohi pasu-pasuna. Emma tu pasatai. Tu alas pasari ibu. Na hobar tu si. Jadi songonom ma. Walau tu ngadong do pihak kabung-kabunguan. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kau firman bersorak, tinggikan nama-Mu Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi
sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Dalam Yesus ada sukacita. Sekarang dan selamanya. Dalam Yesus ada sukacita. Embasar, tatarha, Selinai Dita, pertanyaan Bodar, Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu panas, mengalir di waktu hujan, kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu senja, mengalir di waktu susah, berkatnya seperti sungai di hatiku. dengan gendang. Shalalalala, shalalala, oh. Shalalalala, shalalala, oh. Shalalalala, shalalala, oh. Shalalalala, shalalala, oh. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang, Getak kutuk, dengan kecapi, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang, getak kutuk, oras. Jadi salinai hugorahami na pernita. Tepuji ma tuhatta didinggan di basana di persauratta na selaon terlumubi ma di persauratta di tikion. Ima dinak majalo pasu-pasu perdonga saripion. Anak ta doh parumeta di bagasa sadarion. Laus ta uduti ma muse manggar adat hobartu patautai terlumubi ma maradupon ang kahula-hulata. Dison jong-jong dohami siap pertanyaan si Raja Pasaribu Bodar. Ido bang idoat tangiang doi ele-ele tutuhata. Siga nu bulak kita mertangiang asa di basahat tu hita akka pasu-pasu na belgai sia sudut poso-poso satu sudut na tumua. Sonari pe dahang do akang dison nunga sahat pasu-pasui dihamu pos rohanami ima borasni akka pertanyangata naselaon. Dohonon nami na perjulu selamat ma di abang nami do akang buru nami. Jadi diho anaha nang parumain nami pedison. Perlu dotong padarhon nami tuho nang tuaya anak kon nami be. Termasuk Bapak Sintia do akka tinudohon na. Takasong na ibotohamu huilalahami huidahami. Bahwa opusintia dolion do boruon panuta do dihita pinoperni si Raja Pasaribu narong di Sidik Kalangon. Jojo do mana hubajuluhami lau manguluhon nakka persaurani terlumubi ma diaka para detoni.
Alani pos dorohanami, diamuya nakon nami, nabuya tong tabor-tabor muna itu tiket-tikinan ng ro. Molo sosala hami, molo anak nami para Palembang, nung gabi bersinabul ni si Raja Pasaribu di kota Palembang. Jadi mula atin maniho, marsya jarak-jarak kita, marsya jarak kung terlumi don, aka dohot hahang gibon. Yangi? Jadi abang napula gajang dohon namin siya pertanyaan atay. Asima rohani Tuhan. Songon hata upasan na tua-tua ma tong dohonon namin doho. Adur haduka, tugu-tugu ni lupu, talipasa, tugu-tugu ni horbo. Pepeng sorma dua matong dahang nami dokong nami tutik-titik don. Satu nomor nini, satu nomor nono. Jadi taringot anggarat dasar rumah tanggai nggak dibotohoi dahang. Jala hodo paniroi disi. Dangalani belgana manigor niahan alauti ditinggalhon. Alaidos ni roha bangalaosi akka holong do pasu-pasu. Ido molo dos ni roha tei. Ope molo tung nasongod dia benon yung masatami balas maroham. Imara napula bita benami ka hatau pasai lasma tangyang nami ma hokmei di hangu salu naboti ma binasa mau lihat manang di persaurat tadi pertikianon las rohatta buhi hita aduk buhi imam marhite nama jalo pasu-pasu pardongas saripeon anak dohot parumeta siap bagas joroni Tuhani marhite naposona alani di hamu amang udah nami di las ni rohamunai ido nang las ni rohani pungata DPD secara umum secara khusus DPW PPRPI Kecamatan Sidikalang Nahumalia sidohonon nami anggiat ma di anak kota di Parumayeta gabe rumah tangga Sitiriwon jala boy gabe tiladan di tonga-tonga ni marga Pasaribu alin di dohoron nami ma sian DPD dohot DPW Kecamatan Sidikalang selamat berbahagia Tuhan tetap menyertai rumah tangga muna di anak nami di las nirohamunai dari dadoe nang di hari paun ni hita peparan ni si Raja Pasaribu Kecamatan Sidikalang anggiat ma marhite di las nirohatay saya dapat maafkan ni luam muna juppa mayatong aka nasinakapan ni rohamuna dohonon nami ma songon hatane nama tua na hiahu bigi hame terkhusus tu ianakon nang paruman nami asa arirang madigicang parparam matong ditoru daging muna mana solo siram tot di muna matong marsi gonggoman suang soni manang di amang udah nami asa atur haduk kama tugu-tugu di lobu tali pasa tahing horbo pepeng saur matua mahamu patugu-tugu pahopo sahat tu nomor nini sahat tu nomor nono songonima los pinasahat ma nirohatta pasahaton nami ma songon anggaran dasar ni penguata hitado na patupahone los hitado nang makalasone alani dohonon nami ma asa sititi masyo pahodong lais di rumah molotung songoni pendabui di patupa penguata asimba rohani Tuhan di gohima nang akka pasu-pasuna songoni ma siap kami permusik nami neng mangjalang mami tu hajuton nami di tikion baik mai dina di hami hodo au doho sama dengan Ede Pasaribu soni ba bang iduanna khususna di babakku baik ma Makulatona niyo puta
Desa ni masih dohonon nami akan pinasaha ni namaronon roha tuhita. Ya, ima nang majalah kita berhita-hita nang pinasaha sida akamplop. Doho akka ringgit sitio suara. Jadi pasata mi ma tuhamu paromen nami. Asa jo putawu ma tuluhali. Asa do pakyap muna manuar badak mo nang kapal tulu bulanon. Udah termajalo hamon no tusimba tuhamuna. Jo putawu ma tuluhali. Ajari inang, iya. Ajari kamu, iya. Asadong manuor sedo muna tulu minggon. Badak sedo gincu durung-durung. Iya, 3 kali. 1 2 3 horas. Jadi pasikop kamu mah dengan bekamu inganana. Raja di boru, bekamu tingganana. Buat kamu di kamu sada. Tutu dinauk takas nak kining tau durhon ima beremuna naung gabe helanami oh borunami ma boruta naung rap nak kining rak mangudurhok kita alani las ditabay mamuse. Jadi maraparasi marhakadoli mahami di partuturon mol diulaon ni marga basaribu. Ngerasongoni mara partuturata ate akka kang duli. Jadi mulai ate mari tuhata mulai ate manang dita saluna songoni ma akka kang duli akka nauli basa nalabok marroha do akka inak sorry pada. Bitikyon nakik takas nau kudoko kami tutu dinauk taudurhon naking boruta beremuna nagabihila nami laos disadarion naking dinang bigi sahita laos sadarion di pasahat si raja ni amang boruta amang borunami do ima ada nagok tuhor ni borutai alani akka kang doli macailas rohanami itikyon akang doli di sinamo na pinasa ni amang buruta, amang borunami, marga pasaribu, tuhita. Dison, di basa nasida sinamot, tuhita. Alani, akka kang duli, di sinamo na di basa ni amang buruta, macay guda. Ani akka kang duli, molo diulot ta sa deriot tutu, molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Walau kami di Jolo, hangu mga dipuri nami, ima akaulaon di amang boruta marga pasaribu. Nauk si sadaboru dohita, akakang doli, ima di boruta, bolo di Jolo nami, inno boru nami on, boru si tohang, bolo di Jolo munai, tongdo boru sinaga. Alanido akang doli, di aroro nami di tikyon, di sinamo naku jalo kami, tukpe, akka kang doli songonon sinamo naho jalo kami o kupasahat kami tuhamu at diti mana tinopa golang-golang pangarahu na tuk songonipe sinamo na boy kupasahat kami tuhamu na songon naktajalo nakining gudang ma pinasuna songonima akang doli butima asama. Tiup na kok inang. Na udah. Jadi boleh ate mani Tuhan, boleh ate manang dihita sa luhuna. Terlumubi ma di hamuna. Marga si Tohang. Ligat-ligat tutur hita marapaduri ma hita di bagasa sadarion. Marhitihon ima ulaon ni amang boruta pasaribu. Ima bebere nami nagabi helamu. Borumu nagabitong boru nami. Dinamarhite honi. Dipadudok kamu dolas ni rohamuna di bagasat tikyon. Dinamadzalo sinamok nagok kamuna. Sian gelengta amang boruta marga pasaribu. Di pasat tamudo tuhami tutu. Napatuduhon na sisa dalas ni rohano hita tutu di bagasat sadarion sahat tuari arei nalahoro.
di salania kamangbo aka aparasidoli di marhitehoni tujulan di arion si sedaulau mahita bolo di markasi tohang ma ulao di boru tohang hamuman nagabe di jolo hami ma nagabe di pudimu bolo di marka pasaribu matutu ulaon hami ma nagabe jolo hamuman nagabe di pudimu. Jadi di salani aka parasidoli tujulan narion sada matuturo hatta dia kana ulina dengkan dina mangajaki aka pasaton ni aka amat tadibata tuhita di salania para sidoli naung di pesana muna tuhami ima songot titim marakupon maning nasinamok nagokon terlumubi madiho ito boru tohang mahongain alai bolo dihami ho boru sinaga maho ati poha atar songonido na masanungain adong hamuna na hurang sosok na kadibagasan rumah tanggamu bolo hami bapamu magido tuho ito boru tohang boru sinaga unang torparjulo ho mga lualu tu marga si tohang ale dapotom mahami ak kabapam marga sinaga asa di azari hami di tuturi hami imay bebere nami nagabi parhalagulu songonima di salani doron nami masau-sau nauli marhitihon sinamok ng pinasahap muna tuhami doron nami matutusok nero nakada tua-tua asaya menistam batua maparlinggoman di Siborong di batama na martua horas kami mahita salu na di paroro matutu songonima dawi masatami to hamuna liga-liga tutur kita para so dinami si tohang mau lihat ya hami do majalah musik. Jadi songonima diamu par musik nami asalam sikop tutu partuturon nami asalam erat tujuan nyarion lani bae ma musik nau partusi asarohan kursi jora obat kursi nah dia makan lain nami kamu jo kursi sono obat asa so pahami totong ima aparaduli nami ahaduli nami mai Edison besok kau kursi obat bedamang mana betul lah kade ih nomor si jalan apa itu tuh Setabi mama, amang raja bolon. Setabi maina, hinong sorry berat. Setabi di hamuna, oh tangan dengan sahuta. Narot tu pesta uju, di anak kamion. Duga urut
song. Jadi maka tayo mangita di ko laiku di ko ito di son rodo kami ulam pasangaton ulos tuha muna dua nasa lilingon nunga di pememaho ima nagabi parumemu jala kami petong tarpay mema do kami toktong nagabi rohila nami marsito muado nasinana dua jala ditikyom manghita marlasi roha dilasi rohata laik kudo di botoku bita-bita nami tutuhan gajang ma umur muda laida do di hoda itoda tibuma ima hela nami dok buru nami songon ni dok ni na tua-tua tuan laklak di duluk ni puru tua hatop nasida tuan anak dok buru dongan nasida tong sauru matua Batutu di sialani asala seroam lantab gajang umurmu jala torop aka peparamu dison pasatung nami ma ulos tulai kudo tu botoku las maroham majalo radi mangamu pasatami ma like kamu musiki amang par musik Ulos masamoto, ulos nauli sigat sa rapuon. Pasado pumatuho na isilasapa, pasado pumatuho ito binari mo. Magido at tutuhan, marhite-hite, ulos masamoto. Ang iyan may pasipas jala oras-oras, jala pekeng sa urmatua hitabe. Anak pinong nagabelaku, poro pinong nagabe parumainku. Masih ang juhan kita di ang kanahurang, mature kita di ang kanahurang tega. Tapasiring manggarsalisian, taulahot maholok na siya Tuhan. Taraut maholok naman siya holokan, napakudurita tudolok tuturuan. Oras! Marpoto jen, marpoto. Atur hamu jo gaya mona. Iya. Dokter. maka tayo mangita unang tarbeli be Di nama ngabe odo tubugasan odo luar alay ko tabamuran no katakon di ko abang buhaku sa otik makatay mangita di ko amakela na burju basa ko burju murahid do ko mekel dukutat kami rohot wadi koti jadi masalah rohaku rohanami ula-ula muna na burju ro atok kapeng helakon na mangalap buru namyon ima na tubuh di rohaku ima pesakku tuho amakela martangatom may songon nanidokon ni inang paditan akaning iya pardong asari peaw ni ikon satu saliling-liling na iya sosinirang ni hamatayan alay palias may tukatama na mga leutamu aka kajang nimur do diwo boru ngamang wasamet tong salilingon paimangon ima nalako hela nami jengaro siroka nito dim ima hela nami marga basaribu songon nido toktong dohonok kutuho maloko dainangda mabuat rohani
Itu bahotoku si matuam. Dogot laiku si matuam muduli. Baru pe anon buat ma rohani helakon. Asa sempurna dengan rumah tanggamu. Imangataku anggo kata niulos papa mapa saaton manang papa tua pasak matwa. Lihatin man tutuhan perjulu tu helakku majo sebesar ibu. Urju maham helada. Atak kas biner kamu kinjil mana urju kamu. Ye semua ni mana tujuan nero nate. Nakku lang jang do nakku ilatu amu ngajat tu sa bunwain. Ngatunggo da ngak kaboda-boda nauli di jalo amu akan si nak kapamilip ta sude. Nate helade. Urju mam tuboruk kusi sianggi. Nang burju maho burju bakulik ko nakka sude ka natuwa do anang nesi betahoy tingga pagbulig mo nang da kadi rato na asing martangyak ko naktutuhad da sarili ati hamuk kagugo ate nang burju maho sudan dan ate buti maho ate nang Diari saderoni nang dotua makila maras ngiro wahita ima siala nang ngajar pas-pas wa munak niksip begat joroni tu hatta ima ingot tamuna hatani tu hatta na pinasahat na tu hamuna tuna suja di sirang yang gosok sinirang di hamatian di partikianor roro hami udah muna mabuan ulos nagajak si toro rabbu sanggi menatu julon rion mangulo si anak mangulo si burma di hamunaon ya marura mahamu tu toru merbulu tu gijang, merdaka tu siamun, merdaka tu habirang. Asa tu malak-lak ni sikoru, idolok ni purba-tua. Tu buah anak mahmuna tu boru, dongamuna sa rumah tua. Sampai kamu amang musik yang mengdosi maham. Mang par musik nami, baik kamu asa ulo si kami, hela nami, duk boru nami. Hidup lihat termatulang. Tubuh malakle, tubuh masih koru, tubuh anak-anak, hambu tubuhan baru. Nasangan jalan mertua, dicolot dah, nang dicoloni Tuhan. Gabe maho boru, gabe maho boru, gabe maho boru, rapon helaki, gabe maho boru, gabe maho boru, gabe maho boru, rapon helaki. Jadi di kokela di son buat kami do madar warna madar hela patada kon na usah do hela nami marga situang damang da ingok ma uloson badong aka ulau hitung-hitungan ni udah-udahmu marga situang gua mau di yang gini ba ama Salomo. Nasongoni ma di ulaun ni ama Salomo. Marga basaribu pakai maon asa tada watong. Agini ba ama Salomo. Hitung-hitungan di keluarga. Horas maho ama kela sungoni nang boruku. Butima jadi donok kuma sungoni dokni na tua-tua bitang ma narumeris tua bunda sumorop anang atong dia muriris boru petuk torop. Pinasada di Tuhani Kun sobat sirangoni Kosma rohan hinang barumi Dong aku gabe
ulah konok kudu beguarna nama jalo dekenak kingani marjojor man. Jusok ta siya halak. Ta jangan Isan. ulos sadebi. Sahali sudo. Para pamarai hahani hela ison. Oh, asai palamar kursi hamu dewe naraku. Oh, tong tebeh hamu jo kursi son. Alamar pasangan do. Awas unang terganggu pangitip. Persoti. Ulos nagajang si torok rabu. Bita-bita nami tutu wata nang bita-bita muna. Anggi atong gajang umur muna. Jala torok aka popara muna tuari nanengro. Molotung peadong aka parsagitan di pamatakta. Tarlumubi pamatangmu. Sailasma pamatangmu mamakion aka mangburu. Malum maka parsagiton. Matutu. Jala dono nami ma songoniro ni na dua-dua. Pinatiko kuzurma ditopi ni tabian. Tusi kamu mangalak kasalut na. Akamang guru nami, lain nami, iboto nami, bere nami. Dapotan ma, diak kabar saulian. Taulosom ma. Iya. Iya. Ya, kembali ke tempat. Congoni mah dihamu bere nami. Do dioboru. Rohami. Akasimatuam. Do takatungganem. Na ado diutau do nasian adia kotik. Las rohatama. Las rohata denang. Asa pita-pita nami matok tua mata na martua. Debata. Asa bitang mana rumiris. Obum mana sumorop. Anak pediamu riris. Boru betuk torop. Ima pita-pita nami. Tuhamuna hela nami. Boru nami. Asa nakok mamu tu dulu. Dapotan apa bagana lomak. Tua mamu tutoruan. Saya dapotan mual natio. Marsogot taduan. Di tano perserakane. Siang dia ma. Di tengah-tengah tua kamu lamang ula siulomu. Berita gabe berita horas mana lau bigion nami. Na tinggal di huta. Las rohanami. Las rohani. Hakala lai di huta dok keluarga. Molo berita akalas ni roha. Na lau bigion nami tujulan neru. Siang dia mamat tadi bata. Napasahat toni di tonga-tonga muna. Upasahat tami ulos. Ulos na gajang, ulos si torok rabu. Asa pita-pita nami matongon. Anggit si gajang uramu asa si torok pinopartuari na mangihut. Molotuk songonope ulos na buo upasahat tami. Unang manarita badat doto dimu. Adong do ditikina. Na lao si pasaton nami do pi akka ulos. Akka di hari las ni roha. Ate, damang dah. May somami sude bolong ngay tandayo hamin no sude kami akasimatuan mahami ate damang dos tahimu ingot tamu akajamitai jalamar minggu hamu asa adong bohal ni akapartodion nalaw mga luliak kangulu jay sido boti mahami jay partikianok pasatami tong dope naho partusi setiap punguan otik susadia akasit dustait tadoy jadi unang masih sol-solak kita masih saritaan ido natarbain pungatta suak sungoni manang dihamuna te sian punguan si pitu ama boru bere adia koting sekitarna pasangaton selamat berbahagia ma selamat menempuh hidup baru ate da ama kelado diodenang hot di hapos hot di hatuaon so di haposon ate sungoni masih kami hula-hula mon takai boto hodora torok nasi pitu ama di Kabupaten Daerot. Alay mo lo tung sono, pero moro pa tung nami, las maroham. Tu hela nami do, boro nami. Si dohon nami tu hamuna dua, di nama muka pardonga sare peoni hamu, asa holong na satu hatai ma pakai hamu di rumah tanggamu. Jalingot tahu ma hatan itu hatai nong ni jalomu nama dok, tung naso jadi sirang, yang goso sidirang ni hamatean. Ope dohon nami ma tu hamu, songotang yang nami. Asa digijang marirang ditoru panggonggonan. Badamu na sora sirang, todimu marsi gom-goman. Matutu, asa taki jalawalang, galinggang jalagaregi. Sa itu wadiamu anak partai hulu balang, do boru parmas jala pareme. Matutu, asa tanurat do palibi, bona pasogi ni sitohang. Tujuluan nyarion, tir-tir di hamunibi, luju-luju nang akka pangomoan. Tutu. Asa saat masolu saat tu bortian di palibi. Nunga saat di jalo amu pasu-pasu pardonga saripeo satu hatta. Seliling mahu mangolu
satu panggabean jala turtur akan ibi. Emma tutu. Hatai hata tamban, manang musik nama. Atong nama lo nami. Silam-lam uruk-uruk silam-lam ektoba. Di ulau sadarion, dana pelang marungut-ungut. Suliru marlas neroha. Atong dinaneng pasa ulus sami. Baik musik na situ morang na bonggal. Parderuli.
alarude situ mora marude rude itahe ala situ alarude ala situ alarude ala situ alarude oiro amore ala situ alarude ala situ alarude horas Siap boro. Lumbi ma pariban. Pinasa matuhamu. Ido. Nauli jalan haling gamay. Jadi songoni ma diho main. Doho di anak niba. Roha misia luak nadeo. Roha kamang burung paribamu na tuani huta mangyahi. Ima di ulamu di bagasa saderion. Nama jalo pasu-pasu parbogason nasian hurian itu hatta. Sidonok kutu homen. On perlu do on paingoton. Memang mek kudoho. Imana anakku. Jengalam gudang sugut. Huwoto do aka naburju do aka simatuam. Hami mai porpor manak pasaribu. Naburju do sude hami. Dah ima si paingot tutu homen. Jadi seanggiak ma di ulamuna saderion saya simat tong rohani amatan martua de bata saya tong mahamu didongani manang di dia pehamu mersugut lao mangalului japalan akka nalu momaki main burjuho marsimatua pajono dirim tu keluarga ni borbor marsada na adong di luaton ima pesakku damen atong basama tong amat tanah martua de bata jala songon nido na tua ba tubual lata tubu sikoru tubu anak mahamu tua boboru asa adong mayat tong dongamu sahat tungun nasaur matua oti gajang main nahata na upasatami ba mauliate madi tuhata molo dipangido roha alang asik kok rohata teh ba pinasaha mamuse hataot tuna dua-duan hutanami. Hukuari majuhate bre. Ala disisahat to tuhutanami diahiho jabunami. Kan itu riwen natulang mudokopim ate riduan. Jadi macalah suruhku bre. Di sakap nauli, sakap nadenggenon. Di patulus Tuhan do. Suak songoni nang disianggi. Unang manarita ho bere anggi. Ala soro akka adik-adikmu naposo bulung ni hutata jala una makurakor di rohamui nian naujui molotuk pehurang ringgaso di hatu-tuamu lam ringgas maho tu para daton jadi ala malohu bereng bereon berebawon siri dua non marede bakko doi bere molo ni nama rumah tanggon parbadaani pasti muncul doi emosi i pasti muncul doi olodo di tiup hempom menon songona alo di roham HP adong napentik ya kan adong rasa curiga jadi si dohonokku tuh bere na dua habak si buruk songkop tudurame molo sada hamu tarmuruk iku sada mahamotong si buat dame teh atau mahamu dililiti ador muna asa lemas las ni rohamu se adong abing-abing muna, pagodang-godang muna, so tanggung jawab muna, nani pasahat ni tuhata, di tonga-tonga ni keluarga muna. Di son huwag kami, ulos nagajang si Torok Rabu perhitian don, sien hami donga sahutan ni si matuam, orang tuam. Jadi dohonon nami, ala di pangaratuan dohamu, satung, tangyang nami, gajang barita gabe, gajang barita horas bikin nami siak kamu na dua. Ima si dohonon nami hupasata matuhamu pariban na, pitahamu magodak na. Pahaton ulos sami managado tu pariban niaka maikon badamang ma godang naho pertusi iya pariban dari Bandung bersama paribannya
masih ingat rasa. Saya cinta lama so anyor, tambah so acor, yang baru lebih gacor. Yang baru biarlah berlalu, kita cari orang baru. Aduh cinta lama so gak abu. Buat apa kita pusing, orang lama kalah rating. Kau yang mending, yang jangan banyak salting. Yang berlalu so gak abu, monitor kedua, anggota mau lapor kedua, kondisi lagi gacor kedua. Yang ini baru bilang betua my trip mantan hancur. Stop sudah jangan kau atur, kau bukan lagi donatur. Sekarang selesai main catur, lupa nama tapi masih ingat rasa. Rasa yang dulu pernah ada, waktu tong sama-sama. Lupa wajah tapi masih ingat rasa. Saya cinta lama so anyor, tambah so acor, yang baru lebih gacor. Yang lain biarlah berlalu, kita cari orang baru. Aduh cinta lama so gak abu. Buat apa kita pusing, orang lama kalah rating. Kau yang mending, yang penting jangan salting. Statue, style cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Statue, style cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Babak pertama lihat nona langsung suka. Nona salting, statue abis buang muka. Sama buka pesenyum tiap hari sampai plak. Datang dalam mimpi dengan nona manis lang. Nona statue, style cuek aduhai. Kalau nona suka, jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di nona. Katakan saja, jangan pura-pura. Abang seterima asal di nona di tangan di atas ya. Statue, style cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Statue, style cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Horas. Mula tema dihamu, yan akon nami, aladingot hamuna duhami, bona nyari muna. Di bening, mula tema dihamuna, yan akon nami. Song-songoni dihamu pahopunami. Sayang giyak manyan, rumah tangga, nadinggan hamu tujuluanon, rumah tangga si tiruon. Sayang giyak ma, tujuluanon, sisa daroha hamu, sisa datahi. Songon nanidok ni upama, acimun sada holbung, tupege sakaripang. Mangakak mahamura, manimpuk kamura, gijang mangakak ratu toru. Diharohaon nadinggan. Nani patikon hujur main na, tutopi ni tapian. Tusi hamu mangalak ka, setusi mahamu dapotan pancarian. 5 tutu. Jadi, songoni masih dahonok butuh hamu, butima. Atai hata tambaan. Ngoni mah dia muna dua bre. Disor rodami tulang. Mabua lulus na gajang. Kita nami doon bre. Kasa si gajang umur hamu. Si torop pinopar. Jalahu mah. Gajang bre jagabe. Gajang bre sahor sa bre. Nung atung masay gudang sa darion bre. Nama bayan hata. Si pasingot tua muna dua. Atau pauzor-uzor mah di bagas arwam labere amuna dua da. Sudena kapudai podana ulidi podana dingga. Tarlubobi nak kining di joron itu katai naung di jalo hamu pasu-pasu pardong asari teo. Atong baik kamu mai bere agabe ojahan ti par rumah tanggamu bere. Song katan dina dua-dua madohonokku. Habang di nasi buruk songkop tulu rame. Bolo bere kubawa dona buruk bere buruk buat dame lah. Mabok diamu keluarga bahagia. Suak soni nak sebalik na bere. Bolo bere kuburu-buru do tarmuruk dak tagamu suarong akabar salisian.
Oh masih buat dami na kare. Mau lihat mas yang nami tulangmu putih mah. Mau lihat bela horas semua di Barbungkota Saderio. Anggo poda ngatung guda kian di jalo hamu. Kola sada do kutina ingot podai. Kola nido nak pola kecil-kecil ingot podai. Jadi diho bere amuna dua on bere kuboro na burculo. Siang nagelek kutadero. Di bos dorohana. Di par sari peomun di nama muka keluarga baru kami sian tulang ngomos mangido di bagasan tangiang asa anggia rumah tangga bagas marurat tutoru tibo marbuluk tukicang mardaka tusiamun marating tohat pirang. Ido asahita markoar anak ni raja. Dohot boru ni raja. Molo ulos na huwakan. Pita-pita nami doon. Tuamat martua di bata. Marhite tangyang nami. Asa anggiat on uloson. Makiram sen na daw. Makiram sen na jono. Disakap ni rohamuna. Ibatulus amata. Na martua di bata. Ima tutu. Ima sido honokku Tuhamuna dua dari sahalinai hotekankan ingat hanya itu. Percuma miliar pesan kalau nggak diingat tidak akan bisa terrealisasi. Jadi di Hamuna boru, doa tamang boru, orang kamu jatuh sok kami, andok kemeng munai, amang boru, naboru. Dilas nirohat saderion imana napahoton parrumah tanggaon ni yanakon nami anggosian pertubu sebenarnya sianggi na selalu dirokot tuau tulang ala yang di pertulura sebenarnya itu na doau ala na maramang boru mau tuamu dilas nirohan nami iya mang boru yoko tuju muna las turuhanami manulupi ulaun sadarion ima ulaun pamasu-masu perbagason huhud nama jalo adat mangalem adat hamuna tisirajani yang akum jepos turuhanami amang boru inang tulus na sinakap ni rohamuna asima rohan itu anak to asa sidid asa anggiat matu burian nyari kejang ma umur muna lau pature-tureon akami parmuna saat mahamuna tunasor matua saat ma tunamar nini saat tunamar nono ima atas jak kami hula-hula muna pardongan mau lihatin lalu nasi bonani hari satu hula-hula parsiat pada mama gondang nahu barkusi Gabi tulang gabi. Ulas. Yeah. Ke jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Yeah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Bahasa nama lo. Kita memuji Tuhan bersama Martogi Muksi.
Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Oh, aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan itu yang Yesus katakan. Aku percaya, amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sudah hidayah, glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah, glory hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Ya. Mister si hati. Ulah, saya tulang bercup. Mister Limbo. Horas. Horas. Nami Rajai Siaponani hari satu tulang nami Rajai Siregar Masailah seruan nami Raja nami di pasat tamuna hata nauli hata nadengkan tu bahu pumuna ima hela nami do guru nami anggi matong sahat son na pinangido ni Rajai Raja nami natue-tue madokon dak sudah ina budun nak sosako jadi balia dak sudat uhum nami Raja nami dupe sipatu pam nami na sosadia marado por Rajai alani Raja nami marhite-hiteon mangido kami di bagasan serek ni roha tangi aku kamu kami aka pamurumuna tuari naneng roh lam loma katong aka ikau salongon nami sadong pasang apok kamu si Raja ni ulola nami atong Raja nami las marwani Rajai berhak mangami lago manomu madapotok kamu ba jakor Rajai mangami amang pade nami baik kamu ma musik nau bartusia saborat nami manoba si Raja ni hula-hula nami Gabi tulang gabi. Idorohin na sulit. Pasok ka tulang pen. Unang komandela jala unang masak molo pitoro tuho kasih tono di. Ika sabar olau mana usuri pasari udo tak kasidang olodi. Sayu lama akan ada kasih pada mangolo tunga dompe nama nusa pikiran ni asa sonang roha lau mangula sa sude yang kau laon si gadu pari. Molo sabar hojalan bercukur lau mangula akasi ulaodi. Dang tanga masoda mapusa sude yang kana pinar sitak kironi. Dan mana pertoluanmu jalan sonang mana pikiranmu so hari bori-bori. Jala aku nih una malijang roha una maleas roha bangida jolma na awas na male. Bros na nako na jala das na tuan na angko di parmoluan no. Molo si duan haksa hasa ko na tubu. Molo si duan gado gado ko na tubu. Molo si duan narikan sa ina de gado na roho. Molo si duan na roho sa ina roho gado na roho. Iba ini bula maagana de gajala sayur biang gajal mana mawas na male do na lo jana gale. Iba ini bula
Sona Malaya. Iya. Dan sudah pulung nasa sesalia. Dan sudah berpulung. Dan sifat teman-teman sosalia. Matutu. Sifat ikut tamu parti motor. Mau sabar hujan labur jebur juhala manggula akasi ulaudi. Datang kamu so dapat musa sude akan pinar sinta yuradi. Dengan mana pergaulanmu jalan sonang mana pikiranmu sehari mau ribodi. Jala aku di unang pagi jang roha. Unang males roha pagi da joma na bawas na male. Dos dona kona jala dos dona tuan na aku di permoduan non. Molo si duan hasak hasak dona tubuh. Molo si duan kadong kadong dona tubuh. Molo si duan naringkan say horas horas horas. Horas. Kamu pada nami. Sinau wal tio bina itu panuhatan. Baik damang kode tio las padomu tuhasatani. Sahat di solu, saya sahat ma, dan tu berteanda. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Nang di hula-hula nami. Mulai sian bona nyari, bona tulang. Tulang na robot, satu hula-hula persiat mana hula-hula na marang-marangi. Muluboy pangiduan nami ang kerajaan nami, mamere partikia kita. Sali masuk mahamu, honi ma pangiduan di roha nami. Alay di hamu na tulang nami, marga sinaga. Alahamu don no manogu, bere munay martongari bagas. Molotukpe, upu di hamu ang kerajaan nami, memang idop patok na hobar tiak kaparulota. Dadan alias ni roha nami, uban nagi biparpu di hamu. Alay hamudo na manikopi udot tadi bahasa partikianon. Soni mahata nami, tuhamuna tulang nami marga sinaga. Buat semua katulang. Marga Sinagai. Gabin atau marga Pasaribu. Di bagasa partikiano takas do hutangi hami. Idoko kamu nakin dua paju tu hami marga Pardiang. Akamang boru takas songon na hubihut ulaon ni hamu amang boru Pasaribu. Ngaisok kami marga Pardiangan ay sob behula-hula muna Pardiangan na sumurong. Jadi bagasa takyo namang baru. Molo petong songod dia anon. Dia kaparro nami madabotok kamu. Si raja ni amang baru nami. Amang baru si Tokka. Dang namartuoy sami. Dang namakulit. Molo pebere kamu no ang torsopiga hami. Hula-hula muna manang tulang muna nakining marga Pardiangan ni. Amang baru si Tokka ma. Molo pe. Iparsahito ni akatulang munay. Siyang giya ma. Pamalum sahit itu akka ari-ari na mangihut tarlumubi ma di naong dibug kamu sada partuturon naong sitongi di pasitok kamu di bagasa partikyon namang boru takas do songon ibere kamu hami molo hubay hutihu do ulam muna dang mungkis songon otorok nami mga dobi hamona alaya si matong rohani Tuhan dabo matong nataluluy jupang natadalahi molo petong songon non di pardalan nami nalaho pasahaton pasu-pasung na uli na din gani takas do boto hami akahulos na mura do ibutami asa mura dalan ni rezeki dihita na marhula-hula mang na marbaru jadi tung songon ipen non nabuhi tar pasahatami songon dalan nami martangiang tu nomor 2 de bata las matong rohani badamu las marohani todim bolo petung songon on hatana jepet nabuhi tar pasahatami itabay angki partubo nami si sada pangalan na buru hami tu hamuna amang buru nami mola de betul lah di partikian na ulio jong-jong do hami mo natulang muna dohot hula-hula na marang-marang kay marga tabba songon nedo ni marga Pardiangan nakitong torok sopi ke hami las maroham idi per partikian nanang si dohono nami to lumobi dia laiko do di botokku hami madoko macalas roha budo pe sohot nyon pahopon di bereko di bagasan lasin roha alini si gajang momurmu tujuluan naryo di pasu-pasu di batama akan nenulet ang amuna songon ni mahatak ko tuhoda dohonok ko songon hatan ni matua asa balitang mapagabi tumudak ko staduan arita do gabi totong molo kita marsi pololoan batut tuwa kapahopuk ko kanong mangulit
mahami marga tabba. Nanang dohonod disi. Tuhamuna saluhna. Diyak na komuan no bonani ari mahami. Imalani gajang ni partiturat ta marga tabba. Tetak do pe hamin non marga tabba gajang do pe aka ulaw. Jadi dos marohamuna. Saluhna hamuna maranggi tujulan narion atong dohonon naim masokon hata ni matua asata pula menisi bagading mena di atas nipa dingdingan horos mamuna maranggi. Todimu nama marsi peringiringan. Matutu. Tu pahopun nami pengantin. Naneng dohonon nami agudang di jalo hamak kahata poda mulai sian huria. Do siya hula muna nakain lian na torok. Piao pamumay. Asa gabi boy po hal nengolu muna tujulan naron. Hami petong martangiang agiat situ banana kamu situ boru. Molo petong tipisan nono pasatami ulos na marabu to hamuna asa gajang ma tangan di Jehovah. Maso hamuna. Dohonon na masokon hata ni nama tua. Asa bitang manarumiris to bunda sumorok. Anak pe dihamuliris. Boru petorop dong amuna metong satu na sa rumah tua. Sidok buti mahami mang boru. Gabe jala sidoron nami ak kerajaan nami, opong nami, tulang nami, na tulang nami sa luhut na. Gabe. Kerajaan nami molong nung sipulan non. Ya peo kamu ulos nahapal, ulos torok rabu, ulos pailohoti. Tu pahopomuna, tu beremuna. Pangiduan nami, do elek-elek nami, kerajaan nami, asa unang mator manigor bubar hamuna, alay bulak bahamo, tu inganam muna na semula, ay nangadong ro sakap na iroha nami, negro manopono pahamuna. So ini masih dahoron nami, tu hamuna akopong nami, tulang nami, na tulang nami, nakakapariban nami mulo tungadong. So ini masih dahoron nami, uduti itu lama. Asa hulu si hami, pahopun nami.
Jadi songon ima mang boru. Nunga maselas rohanami. Dia hata puda. Hata si paingot. Nang hata paso-paso. Na pinasa ni salut na hamo kerajaan di hula-hula nami. Tuanak do parumain nami. Ima paupu muna. Manang boru muna. Selania kerajaan nami. Yalalah kita bayang memusik. Na di pesahak muna. Ulos si torok rapu. Ulos na gajang. Ulos na hapal. Torok matutupi no parni paupumon beremon. Hapal mak kapagabian perhorasan. Gajang mabarita gabi batang horas. Sikop na sida dililitu adorra. Tuaka ari-ari mangeu. Ima pangiduan nami. Jala ima na dikdang yang muna. Akaraja nami sadukna. Sialani akaraja nami. Opong nami akatulang nami. Natulang nami sadukna mahamuna padohi ami. Sika di na pinasak mo dia kalawdang nami. Tuksongod dia biar no. Di soba-soba di akaberemi. Molotuk pe soba. Marhita-hita jari-jari 10. Pasak puluh sadaw si majujug. Las maroha di rajai. Molotuk pe dok na batua. Dak sudah pudung molotuk pe dak sakot jadi balia. Dak sudat adat don uhumi. Pasahato tua kerajaan hula-hula. Molotuk pe pabainan na susadia. Selania kerajaan nami. Roma hame. Rade mahamur raja majak kodaroro nami. Beda mangkodak soba-soba nami.
Jadi soalnya mah di hamuna upuk nami ulang nami. Gabi asa tinahom mo el tio binato panuhatan. Bas tio di ami. Pelas padomo tu pa asatan. Mobima di hamuna, amang boru nami. Dison amang boru, berek dison. Tulak. Rodo hami saluh na hula-hula muna. Marga sinaga, napatuduhon. Nadohot na hami marlas ni roha di ulota di bagasas sadarion. Ima, dinaum menjalo. Perbagasan pamasu-masuot ibebere nami do boru nami sebagat joron itu hatai. Salani amang boru. Doron nami itu hamuna amang boru nami. Berikan ulota di bagas sadarion. Sayang gia mahamuna tujulan darion. Tegeng saur matua mahamuna. Songsongoni manang di hamuna na dua. Bere nami. Songsongoni do boru nami. Ditikyon rono hami. Makalasot di ulota di bagas sadarion. Tulangmu marga sinaga. Nama dokon las di rohanami. Diwo kami do dison. Diwo nang tulangmu do dison. Ima. Ulos nagajang. Ulos sitarok rabu. Marhito ni tutu. Asa bertanyang nagumos mahami tomat tani bata. Asa berberita gabi mahamuna. Berberita horas. Berberita dauli mahamuna. Tujulan nyari. Pasu-pasonnya bata di bata. Bola pitung songono perjong-jong nami. Di haroro nami. Di saluhun na katulangmu, dapat udulas ni rohanami, anggota yang nami, gomos do ito mata di bata. Asa saluhun na napinarsinta ni rohamuna, dapat amumay tujulan ni ari. Asa tudoro mahamuna, dapat pabagana lomak, tudoruak kamu na tutu, dapat mamolatiyo. Di salan bahita, harus napis na bata. Tulang rurubot di ulot sadarion, memang merasiro rohami walaupun sesitong na, alam memang kebetulan dodol sudah katulang muate, akabaku barbabay ng mahita, malutorok sa bigape, kami nang disonrak do akarong at tubukku, narong di padyo nate, ang giburu nami, anak nami disontong malas roham mo na madalo aror nami. Dula to sa darion, maselas doro nami le, bangga do hami, beri kami semangat dobe amun ale, yan malo di umur songonon, banga pantas mahay madok maulate itu Tuhani bodo biamu sehat semangat tamuna mga dobi ulam ni bereonate alay nang doron nami akalay alas sada do hami ala do hami arong dokar matu nami dison nan hingot tami saling lope seringkat do hamun ato akar matu nami on alay tok maringo akaberi musi tokar namang itu ate bere ido pesan nami tayang nami tu aruban ni Tuhan di pasu-pasu mahamuna tuakar na mangihut di sigawean ni anak do di sigawean ni borote. Imatang yang nami di bagasan las ni roha sadarion tuhamuna. Atong dohoron nami sa manhatan na matua balit tapagabi tumudal stadoan. Ari murat tong gabi ala takas do muna olo mars paloloan. Ima hata nami upasatay matuha mong baro nami urutihan mo akatata. Jadi melihat matutu di pungwata lihatin ang dito hata di bagat sa sarilo alam surat ko niya ano wala ko meron bunyi like ko dari itu mulu mangulo yan dumi niya babat mulai apa jong-jong maya do amang udak benar waktu alin na belas sapu di dumi yan Tuhan Bapak tulang cakangan kelas marwarisi tinggal lo doa migatina jadi Iho bebasri leku wasian songo-songo nido akaleku salhuna mulai siapa cintia Julius Pasiba si Nasrul si Bekti sama tu siap udaleku
Pe namalak kayo leku hasian nasi mudi jumolo ko dabo rokka sian lai sibati alai lai pangidwaku molo hubereng mulai parjong jong ta talmu mi amai akatulangmu mula marlai do atro dalam marlai tuau ale mulu hubereng parjong jong ta talmu mi tuamu amat Cynthia amat Julius amat Seba tadi hangu ma mulai sianan sa tusan makatulangmu dah ala terbigiau do hata rimang mana hata la sudida de tulangna jadi siano tu kemudian nyari ajar do yang ati amat Cynthia hono cakang da bale dah tangna seheli do tu sebulan terluwi akatulangmu na sebulan si binje kurang naro bena solo saparo ba do hame naro akau pun rajenegen ha jalak kamu tangi pagi do hami persidua nami bilang do beng nami alai molo iliakoro ham itadai ho akatulang jaluk neson au sendiri getini baba do amat tibio bangga molo sol pamurud di muleku torok dohar ka pamurud nang lakolan marga peseri torok molo itu ngarong 250 kang ade ba olap pamurud alai mule siaron sa tujuluan ero leku hamu seluk leku berek kamu tulang muna unakolan awer kamu ana ola perjelepen dua ola niru tulak ola niru leku da torok iso jadi sole nunga soto artini so sien hapo so kok dia dua mulau agak tangan matro bangga itu sebelum terjadi ulut tenaga naulion ngajumolo iro ho tuje menyata ko tueu dedena maholeku dipasangkan di hoa war beno saranga lekki wajari hole mude sen nolle sonon mala tu baran non lo bisari tu bai betu hari ini o siaru lain terjadi molle satu dari jadi molonung ngai buka sonon le uleon sangat hebediaun unang bea dong ada sirah kalau wegi nak kering dapat dita orang tahu kamu bui bertahan apa yang ujian begitu kilo selisih bulan lalu dulu apa yang orang tahu di satu tempat bisa menahankan kurang lebih bisa rumah tangga namanya mudah-mudahan bisa rosak tujuan nero dapat hari neuli dapat hari nedengkan hamoral bariyo wala ko natabiyo sa dawle nawir no pamakku alan yasruaku de lakura basri ingot mak lugu ngoy ito bertuang torbere salak sakor hami ma baba mulu di sini kalang otak bagi tuma si toang sona karingan hami maison kamu na parmusit nami satabi bajo tulang mulate ma disaluk na kahata paso-pasoan hatap si paingot na pinasak mo na tuhami pergeleng muna tarlubobi matu bere muna nang buru muna na majalo paso-paso parunga sarbiaw sian tuhat ta marhiti kurianay alay sidoro name akaraja name molongadung sipulan non di pasahat tamula ulos sitor rabui ulos dagat jangi tu bere muna tu buru muna asa unang manigor mulak kamu alay mulak mahamu tu ingana muna baru tau duti pian no musik na manugu hamu bere muna do buru muna tu tongan ibagas so ini masih dihoro namanya katulang gabi jala hor mau late jadi diamu parmusit nami dinaik pasahaton ulos tor rambulos nagazang mahami tu bebere nami salah dia mang baik menauli nenggani bolobu pengiduan nami
tugas sinaga majubain. Napatu ijolo mate, napatu ipudi-pudi. Sigule
pinasaha ni hamu saluhna raja di hula-hula nami tuberemuna nang tuboromuna asing marohani Tuhan majakom ma pertodionna saluhna kata pasu-pasuan na pinasaha niya ka raja di hula-hula apay may dia baramana sida tuat may di parsabubuhanna jala aing may di abigan na sida sialanya ka raja nami di sialalas ni rohanami dalam nami pasangka pokamona raja di hula-hula nami molotuk pi raja nami marsobah kami marhite hari jari-jari 10 par 10 sada sima rujung las marohani rajai majakok kami songon dek ina batua dok raja nami dak sudak pudong ninna molotuk peso sakut gawi palia ale dak sudat adat dot uhum patopaut ya karaja de hula-hula molotuk pe patopaut dak sadia karaja nami Sialanay radima karajai macakon karoron ya kaberemon boromon narao roma siuko karatulang Sony masih doron name baik ma para musik name godang na ribu-ribu riba baik baik damang ma Hidup rohita taso betulang teh Cucungan, mari simuang pangurasanon, mari simuang pangurasanon. Sawan mau cucungan, mari simuang pangurasanon, mari simuang pangurasanon. Apung mula jadi nama
sopo seka doito burung na tua unang diriku hoang na lupa na mariboto dahong masih songo dito masih uldo au tuho dahong masih songo dito maludo au tuho unang semasa kantian sakit na anganan unang setang isoito ala horas Horas. Jadi suara Bola sere dulu si dono perek dotto buru ima sonari nunga mardesi bukan au mardesi bolo adong dulu lapatan ni desi na una pakai dami nasumurung ima mangaramoti ati muna do pikiran. jadi do pikiran muna Iya. jadi unang dai duga hamu sang mardesi kuba sada maruhamuna berek dulu buru wala ni do si dohonok sok-sokoni manang buruk nunga marsanggung maroja nunga buruk oja maburuk sa darion paruma tanggon ni buruk songot silupan nauli madohonokku bitang narubis ma obun na sumono anak periri buruk petoro Matutu. Daudut itulah. Ima. Aduh, soti le mulu hata sebigam sianau. Jadi ngasohot tole so maho sian Apa sot? Son hok maho di rumah tangga. Jadi le sebenarnya na merumba tanggon dang adong na tamat. Terus belajar untuk menyatukan yang dua menjadi satu. Memang menjadi satu, memang betul-betul dibutuhkan toleransi yang amat tinggi dan kita harus membuat kita di level bagaimana supaya bisa menjadi satu. Dan ini sudah kita rasakan di tahun-tahun kita sebelumnya dan hampir semua kita seperti itu. Jadi hata pasu-pasuani may betulang. Iya. Rama sedadinggan. Hata pasu-pasuani betulang. Sama wala mangburu. Bitang na miris opuma samorot. Matutu. Buru betul. Matutu. Gebe mulati di. Nek pasatot ulos panugo mahami tu bebere nami ba memang no partusi. Ba memang. Lihat tetulu hari dah. Ba memang. Ido lihat dan betulang. Setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah balasanku untuk kasih setianya? Setialah, setialah sampai mati. Pahitja, berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, berdoalah sampai mati. Apakah balasanku untuk kasih setianya? Berdoalah sampai mati. Ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang bersama Yesus Tuhan. Ku menang di dalam peperangan. Ku menang atas segala setan. Haleluya, haleluya, ku menang. Haleluya, dia bangkit.
Songoni mah dia mu raja memang baru nabi pasal ibu kudu dia memang baru pasal tabi bakal ketua mu. Mauliate bersama Martogi Musik Horas. Jadi di dor Daudu Timah pakai partikia kita sahak mara hita tuna mardegor pasatot ulos tonunan sedari. Eka itulah soni depak katayota gabe ma jala horas. Jadi parjolo ma hugaro kami ya. Allah iya. Pasataw ma tuwahami na pardonga tubuh. Ulos tonunan sedari tuhami akan na pardonga tubuh. Daug. Sars. Jadi songoni mak tolu pangkuraon.